Witam Was pięknie, Rostomili. Posłuchajcie dziś o pogodki, takiej kapkę srandownej, kapkę smutnej, o doktorowi, o dwóch doktorach. A morał z tej pogodki jest takowny, jakoby nas mieli leczyć doktorzy, a jaki by miał być system leczenia u nas. A taką pogodkę, że Kańsikej usłyszał o tym doktorowi, kapkę Żech to przerobił po naszemu, na naszą cieszyńską rzecz, a posłuchajcie, jakoby nas mieli leczyć doktorzy. W jednej dziedzinie, na cieszyńskiej ziemi, bywał hańdowni doktor. Był to fest dobry człowiek, a zależało mu na tym, co by wszyscy byli zdrowi. Miał małą chałupinkę, kole lasa, a tam w jednej izbie liczył wszystkie nimoce, co z nimi dycki przyszli ludzie, co bywali na dziedzinie. Robił we szpitalu w mieście, ale kiejsi hańdowni nie było tak jako terazy, że je oto ośrodek zdrowia, a idzie się do doktora kiej się chce. Doktorzy liczyli ludzi inakszy, jak mieli czas, a dycki zagrejcary. Ten doktor jednako był ganz inkszy, bo mało kiej co chciał zaleczyni. Ale ludzie dycki mu wrazili do kapsy jakiś pieniądz. Wiela kto poradził, a wiela kto miał. Był też tam na dziedzinie Foyt, co się mu przeogromnie podobało, co ten doktor robi dla ludzi, bo wiele razy było tak, że jak ktoś nie miał grejcarów, to przyniósł to porewajec, kąsek szpyrki albo syra, ale dycki cosik. A doktor był rod, bo aspoň nie musiał w magazynie kupować jodła. No a co jeszcze? Jak już ten doktor wiedział, co kumuje, to go posłał do zieliniorki, po zieliny. Żadne cetle, a żadna chemia. Liczył iny tym, co urosło na miedzy. Tak było przez całe roki, ale doktor był stary, tuż roz jak szołko lesztreki, to złomał klepeto w kłębie, dostał się do szpitala, a umrzył. Potem nie skorzy, tą chałupkę kupił inkszy doktor z miasta, co se uznał, że z niej zrobi taki moderni ośrodek zdrowia. Nakupił roztomańtych wiecy, doktorski wercajk, a aj se wziął tam ku sobie siostrzyczkę, co by mu pomagała. Tuż dobre, wszystko piękne, ale ludzie jak zaszli się tam u tego nowego doktora liczyć, to se myśleli, że będą płacić tak jako kiejsi u tego starego. Ale każ tam, siostrzyczka powiesiła na drzwiach arch papiuru, a na nim napisała: wiele grejcarów se trzeba narychtować, za leczeni tego a tego. Żadne wajca, żadne szpyrki, ani syry, tak jak było kiejsi. Iny pieniądz. A kto go nie miał, to musiał siedzieć doma, a się tropić. A co by się dostać do ośrodka, to tych pieniędzy trzeba było mieć godnie. Nowy doktor nie chciał słyszeć o zieliniorce. Jak już się ktoś ku niemu dostał, to pisał recepis na cetle, a chnet se ich kozał kupić w aptyce. Ludzie się nasmolili, zaszli do Foyta, a rzekli mu wszystko, jako ten nowy doktor liczy, a rzekli mu też to, że bierze za to od wszystkich godnie grejcarów. Foyt się poszkrobał po głowie, a rzekł, że trzeba z tym doktorem spisać umowę, ale co w niej będzie, to jeszcze żadnym mu nie prawił. Foyt to był fest chytry chłop. Choć miał iny 6 klas, ale czytał kupa książek, tuż godnie wiedział o świecie. Na drugi dzień zajechał do znajomego adwokata do miasta, a potem chnet zaszł do doktora, a dał mu na stół umowę o leczeniu ludzi na dziedzinie. W tej umowie na jednym archu papiuru było napisane, że doktor będzie dostawał od każdego na dziedzinie po 20 zł na miesiąc, ale iny pokiel każdy jeden będzie zdrowy. Jak dosik będzie niemocny, to przez to płacić, a zacznie płacić zaś w ten czas, jak będzie zdrowy. Doktor umowę podpisał, a zaczął gonić po chałupach, a pytać się, jako się kto mo, a jeśli kogo co nie boli, jeśli kogo co nie dziubie, bo mu zależało, co by wszyscy byli zdrowi. Skamracił się a i ze zieliniorką, co ona siostrzyczkę nauczyła rychtować roztomańte zieliny. Widzicie, Rostomili, tak by miała fungować ta służba zdrowia. Tak by mieli fungować ci nasi doktorzy na dziedzinie, a wszędzie. Czym więcej by było zdrowych ludzi, tym więcej by mieli grejcarów we Szrajtofli. Czym więcej by było niemocnych,
tym by tych grejcarów mieli mini, abyście widzieli, jakoby się o nas wszystkich starali. Miejcie się pięknie, a jeszcze ta kopytka, tutaj macie takie dwa obrazki. Na jednym obrazku jest ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a na drugim obrazku jest film, co się Wam można spodoba. Dziękuję pięknie.